tsawra myit hte gaw mungkan ga hpe awng dang lu ai Yesu a kasi nan rai nga. Karai Kasang a chyeju a hkum tsup ai hte nhtoi nnan hta sak hkrung lu majaw, Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju shakawn nngai law. Ya dai hpawt manap kalang bai, tsawra ai kanu kawa hpung sha ni hte rau, Karai Kasang a mungga langai mi kaw bai n-gun chyawm la na matu, ahkaw ahkang lu la majaw mung, anhte KBC muna kyik hkai lit ang ai, hpaw anhte kanu kawa ni, ramma ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Ya dai hpawt manap, tsawra ai nu wa ni anhte rau jawm n-gun la na matu gaw, ngai hku na shaw da ai ga baw gaw, anhte gasat ai majan ngu ai re. Ndai gaw Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 6 kaji 12 re, dai hpe hti na nngai. Kaning rai nme law, anhte a gasat gala gaw asai yan ashan hpe n re ai sha, du gyi salang ni hpe mung, ahkang ayang lu ai ni hpe mung, ndai sin mak nga ai mungkan a hpung dagu rawng ai ni hpe mung, sumsing lamu lahta tang e nga ai, n hkru n hkra ai nat a luksuk ni hpe mung, gasat gala nga ga ai. Tsawra ai kanu kawa ni, dai ni ndai mungkan kaw majan byin nga ai. Dai ni anhte mungdan kata kaw mung majan byin nga ai. Majan ngu jang n pyaw ai. Dai majaw anhte gaw majan naw shangai wa ai. Ya majan gaw dai ni anhte hkrum sha nga ai. Rai timung, dai hpawt manap anhte n-gun la na matu gaw, ndai asai yan ashan hpe gasat nga ai majan hpe tsun mayu ai n rai nga ai. Dai sha n-ga, ya anhte gasat nga ai majan gaw, yu maya majan n rai nga ai. Ndai, myi hte mu lu ai majan hte myi hte n mu lu ai majan lahkawng kaw nna, lam shagu wa myi hte n mu lu rai gaw, grau kaba lam. Dai majaw, dai ni mung anhte hpe, myi hte n mu lu ai majan ni anhte kaw law la nga ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, ndai hta na dai hpawt anhte n-gun lu la na matu, ndai jum daw hpe lata ai hku re. Dai majaw, ndai gaw anhte sharin la lu ai lam gaw, ndai yu maya majan n re, ahpa atang sha n re, ndai majan ndai gaw. Dai majaw, Karai n nga ai nga makam ni dai ni paw pru wa ai. Bai na anhte myit sawn hpaji ni a sawn shapraw lam ni nga ai. Bai na Hkristu hpe ninghkap ai kumla ni, makam ni, nawku hpung ni lai law nga ai. Ndai ni, dai ni anhte a hpawng de nga sai wuhpung wuhpawng anhte ni hpe gasat gala nga ai lam ni hpe, dai ni ndai Chyum laika tsun nga ai. Bai lam mi gaw, Satan nat gaw sumsing lamu kaw na majan sum nna shi hkala nba hkrum let dinghta ga hte shayu kau dat ai. Dai majaw, ndai lamu kasa kaba ni ndai jahkrat kau dat ai, shi hpe gasat nga majan, ndai mung, anhte dai ni shakut shaja nga ra ai hku rai nga ai. Dai sha n-ga, dai ni shi a salung sala ni gaw, ndai gaw, anhte hpe mungkan ga gaw, nawku hpung a hpung woi ni hku na, ningbaw ningla ni hku nna mung, bai na wuhpung wuhpawng ni a ningbaw ningla ni hku nna mung, ndai zawn re ahkaw ahkang lu ai ni hku nna mung, shi gaw shung ya nna, dai ni anhte hpe gunglau nga ai. Ndai gaw grai hkrit tsang hpa rai nga ai, tsawra nu wa ni. Dai majaw ndai anhte hpe gasat nga ai majan ndai gaw, Satan ma nat gaw shi a masha shatai la na matu, Karai Kasang a kasha ni hpe e shi majan langai hpaw nna, shi hpang e, ndai nsam amyu myu hku nna shang wa lu na matu, ladat amyu myu hte shi gunglau nga re, shi gunglau nga. Dai majaw ndai kaw na lawt lu na matu gaw anhte dai ni myit yu hpa rai nga. Dai majaw tsawra nu wa ni, dai hpaw anhte n-gun la na matu hta, ndai majan ndai hta, anhte gasat ra majan law law nga ai. Dau na masum ram hte n-gun jaw mayu ai langai ngu na hta, anhte tsawra ra ai re chye, rai tim, tsawra nna grai yak ai, dai majaw n tsawra ai hpe gasat kau ra lu ai ngu ai ndai hpe, tsawra lu hkra, dai n tsawra lu ai hpe majan langai zawn anhte gasat ra ai. Ndai hta 1 Yawhan laika daw kaba 4 kaji 7 hta, anhte shada da tsawra nga na, dai gaw Karai Kasang kaw na re lam hpe mungga kaw tsun da nga ai. Dai majaw anhte shada da tsawra nga na matu, Yesu Hkristu mung, tsawra na lam hpa tsun ai, hpunau shada tsawra nga na lam tsun ai, na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra nga lam tsun ai. Dai majaw Eden sun kaw na nan ndai tsawra myit ndai tsun ai ga rai nga. Ndai grau na dagam dala byin ai gaw, ndai kahpu kanau ngu ai, ndai Kain hte Abela tsawra ai lam n nga jang, masha gaw manawn masham gali ga law gasat gala re byin mat wa ai. Dai majaw shada tsawra ra re hpe chye ai, rai timung, dai ni n tsawra ai majaw, manghkang byin ai, majan byin ai, majan byin na npawt gaw ndai byin wa. Dinghku gaw ting madu jan madu la n tsawra wa jang, nta masha ni n tsawra wa jang, ndai htingbu htingpyen shada n tsawra wa jang, Langai hte langai anhte wuhpung wuhpawng shada n tsawra hkrat jang, majan byin wa. Dai rai majaw, ndai n tsawra ai lam hpe majan byin, ndai hpe daw hka shangun ai, ndai n tsawra shangun ai ngu nat Satan majan hpe anhte gaw dang kau ra hku re. 1 Yawhan daw kaba 3 kaji 14 hta, ndai hpunau hpe tsawra ai lam gaw, si kaw na hkrung rawt ai lam de du sa lam re da. Bai nan ndai tsawra myit n rawng ai gaw, si ai kaw naw nga nga ai da. Anhte tsawra myit n rawng ai gaw, si kaw nga nga ai. N hkrung, hkrung ai de n du wa ai, si kaw nga nga lam hpe tsun ai. Bai na hpunau hpe n dawng n yawt ai wa gaw, dai rai timung da, masha sat ai de bung ai. Dai majaw, manang wa hpe n tsawra lu ai ngu gaw, masha sat ai ari ram kaba hpe, ndai 1 Yawhan daw kaba 3 kaji 14 kaw naw tsun da nga. Dai majaw, anhte akyu hpyi yang pyi hpunau shada tsawra na mara dat hkat nna, hpunau lahkawng kyu hpyi yang ngai nai nai hte rau nga na ngu ai mungga gaw, ndai tsawra myit a majaw rai nga ai. Bai na ndai, 1 Yawhan daw kaba 4 kaw naw tsun da nga ai, ndai tsawra myit gaw Karai Kasang kaw na re da. Dai majaw, anhte tsawra myit rawng ai ngu jang gaw, Karai Kasang mungga anhte kaw nga ai, Yesu Hkristu anhte hte rau rai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, tsawra ai chye ai rai timung, n lu hkan ai, dai majaw, ndai hpe majan langai zawn gasat ra ai. Dai majaw, tsawra myit rawng ga, dai tsawra myit gaw Karai Kasang re ai ngu hpe ngai tsun yu ai. Lahkawng ngu na hta gaw, kanu kawa hpe hkungga lara ra. Ndai hpe Ehpesu daw kaba 6 kaji 1, 2 kaw anhte chye ai, Ga Shagawp laika daw kaba 1 kaji 8 kaw naw chye ai. Dai sha na Pru Mat Wa laika daw kaba 20 kaji 12 kaw asak galu na da kanu kawa hpe hkungga lara yang, dai majaw dai ni anhte kanu kawa ga madat ra re hpe chye ai. Ndai mungkan ga hpe dai ni gaw shinggyim ahkaw ahkang hku sa nna she, kanu kawa hpe shinggyim masha hku nna, ahkaw ahkang kata hku rai jang, kanu kawa ga madat wa, kanu kawa tsun ai makam hkringhtawng, kanu kawa tsun ai amyu hkringhtawng, kanu kawa tsun ai akyang arawn alai hkringhtawng, mahkra, kanu kawa ni gaw mahkrum madup nga ai, nna she kashu kasha ni hpe shanit chyin ai rai nga, kadai kanu kawa mung kashu kasha ni hten tsam na hpe n ra ai. Dai majaw kanu kawa ni gaw salu salat hte tinang a kashu kasha ni galu kaba wa hkra ngu nna, chye chyang wa hkra, myit su wa hkra ngu nna shanhte shakut ai. Dai majaw yawng gaw kanu kawa a atsam marai mahkra gaw kashu kasha ni na matu rai nga. Dai majaw kanu kawa ga madat yang chyu sha, kashu kasha gaw sut lu nga mai wa ai, chye chyang kunghpan mai wa nga. Ndai gaw tengman ai a galu kaba lam a npawt zaw ngu na gaw kanu kawa hpe hkrit hkungga yang chyu sha mai lu lam rai nga. Kanu kawa hpe hkrit hkungga lam n nga wa gaw tsawra myit mung n nga sai. Kanu kawa ga pyi n madat sai gaw, kadai tsun ai mung n madat sai. Ndai ma manghkang byin shangun ai, manghkang byin shangun ai langai re. Dai majaw, kanu kawa a ga hpe madat mara, kanu kawa hpe hkungga lara ru ai chye timung, dai ni masha kaw na kap wa ai ana ni grai anhte kaw du wa, dinghku kaw du wa, kanu kawa ga madat ai myit n su ai kasha ni majaw, dai ni dinghku ni n pyaw ai grai law ai. Dai rai majaw, tsawra nu wa ni, ndai kanu kawa ga madat mai hpe chye ai rai timung, ndai mungkan gaw n madat na lam amyu myu pru wa, ndai hpe majan langai zawn gasat nna, kanu kawa hpe hkungga lara madat mara tsawra nna asak hkrung ra ai lam gaw, ndai mungga kaw rawng nga ai. Dai majaw, anhte kashu kasha ni sut su na, manu dan na, chye chyang wa nu na matu hte asak galu na matu gaw, kanu kawa hpe hkungga ra chyu sha mai lu ai. Dai rai majaw, kanu kawa hpe n hkungga shangun ai baw myit rawng wa jang, majan langai jawng gasat kau nna, kanu kawa hpe tsawra nna hkungga na madat mara yang, ndai chyeju lu la ngu hpe n-gun la ai lam hta, jahtum gaw Yesu Hkristu hpe kamsham nga ai majaw, Yesu Hkristu a Satan hpe gara hku gasat kau ai. Ndai hpe, Mahte laika daw kaba 4 kaji 1 kaw na 10 hta, Yesu hpe gunglau lam masum galaw, langai ngu na hta nlung hpe muk tai shangun ai. Shi gaw masha gaw muk hte sha asak hkrung ai n rai, Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga hte asak hkrung ai lam hpe tsun ai, mungga hte dang kau ai lam re. Lahkawng hta nawku htingnu nchyun kaw na di hkrat shangun ai, lamu kasa ni nang hpe pawn la na re ngu na, ndai makam masham hku na shi hpe gunglau ai. Ndai masum ngu na hta gaw, bum ntsa de woi lung nna, ndai mungkan hpe mada shangun ai. Shi hpe kalang hta nawku shangun ai, ndai mungkan ga hpe jaw na, Yesu tsun ai. Satan e pru mat wa u da, dai matu na a Karai Kasang hpe nang nawku lu na, shi hpe sha daw nga lu na re nga tsun ai re. Dai rai majaw, tsawra kanu kawa ni, Yesu Hkristu gunglau hkrum ai lam masum, dai ni anhte kaw mung ndai chyu hkrum sha nga ga ai, lu na, sha na, bu na, hpu na hte, dai ni anhte a atsam marai ni hpe gunglau nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte a makam masham ni hpe gunglau nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw ndai lam masum hpe Kawa a mungga hte dang kau ai zawn, dai ni anhte mung, ndai anhte hpe, anhte gasat nga ai lam ni, anhte hpe gasat taw ai lam ni grai law ai, ndai lam kaw na anhte Yesu Hkristu hte rau ndai hpe padang dip kau ai lam, majan langai zawn hpaw nna Yesu Hkristu hte rau dang ga. Dai ni anhte hpa lam hta ting ndai namhpam lusha ni hpe rai n kaja nga, chye nga ai lam, galaw hkawm nga ai lam mahkra hpe, na na nang hkrai hkum dawdan, na na nang dawdan jang grai ba ai, n dang byin ai, n dang byin lu ai. Dai rai majaw, Yesu Hkristu hte rau rai jang, nang mahkra lai du nna, mahkra awng dang lu na, tsawra myit hte gaw mungkan ga hpe awng dang lu ai, Yesu a kasi nan rai nga. Dai rai majaw, anhte gaw ndai Yesu Hkristu hte rau mungkan ga hpe dang kau ai ni tai ga, ndai majan hpe dang hka di ga, shakut ga, Yesu Hkristu hte rau sha hkawm sa nna, mungkan hpe dang kau ai, ndai majan hpe padang dip kau ai, awng padang lam hpe lu la ai, kamsham ai kashu kasha ni tai ga, hkawm sa ga, ngu na, dai hpawng manap ndai mungga hte n-gun jaw let hpungdim ai hku re law, chyeju kaba sai.